Donc باش نجمو نعملو les deux profils هذوما، student و teacher. Bien sûr كي نقول profil ماناش باش نعملو لا des droits de connexion لا d'authentification لا حتى شيء، juste deux nested routes. باهي، شنو نجمو نعملو؟ نمشيو لل app. باش يولي عندنا deux routes كهو. نحيو الحاجات الزايدة. ال route الأولى ال path نتاعها /teacher. Vous remarquez que j'ai enlevé l'exact، خاطر باش نجم تعمل des nested routes لازم ال route الكبيرة بكل ما فيهاش exact، على خاطر je vais vous expliquer شنو باش يصير في ال nested routes. Donc كي عندي /path يبدا ال path نتاعي يبدا بال teacher، باش يعيط ال composant teacher routes. كي يبدا ال path نتاعي يبدا بال student، باش يعيط ال composant student routes. هذا الكل ملفوف بال app، بال div class app. Donc كي نمشي لل teacher routes شنو باش نلقى فيه؟ باش نحل من هوني l'arborescence نتاعي. تحت teacher routes j'ai créé bien sûr le fichier .js، mais j'ai créé aussi un répertoire في وسطه un composant qui s'appelle teacher layout وعندي teacher menu. À quoi ça va me servir؟ باهي، أول حاجة بشوية بشوية باش نفسرو. Donc teacher layout، vous remarquez qu'on n'a plus besoin de router. ال router لازم يكون موجود مرة برك في l'application، هو باش يلف les routes الكل. ما نجموش نكونوا عندنا deux routers في l'application. Donc ديما ال composant الكبير بالكل هو اللي باش يلف، هو اللي باش نلقاو فيه ال router. Donc par contre شنو حطيت؟ حطيت les routes نتاعي اللي هما تحت teacher، باش ما نقعدش نكتب /teacher. نهار اللي باش نبدل في كلمة teacher ما نقعدش نبدل هوني في كلمة في معناها نحط مرة أخرى par exemple في بلاصة teacher باش نعمل teacher account، في بلاصة teacher ما نقعدش هوني ندور عليهم الكل نبدل في teacher account. Je vais utiliser un hook جاي كيف كيف مع React Router DOM اللي هو use route match، فيه path mais فيه زاد URL وفيه برشا حاجات. كنت في ال cas هذا نجم bien sûr نستعمل use location، mais d'après la documentation، مش d'après la documentation، c'est un choix هوني باش نستعمل use route match خاطر elle me permet de faire beaucoup plus de choses que use location. Pour l'instant باش نستعمل منها كان ال property path. ال path باش ترجع لنا ال path اللي احنا فيه، معناها slash في ال cas نتاعنا /teacher. Donc je vais créer mes routes. ال route الاولى هي /teach، معناها نحط ال variable نتاعي path، donc ça va être /teacher/. كيما شفنا من بكري، كان باش نعملو /teacher/ il va me rediriger vers /hello. Donc la seule différence par rapport à بكري c'est que juste زدت la variable path اللي هي جايتنا من ال route نتاعنا الفوقانية، من ال URL، d'accord؟ باهي، شنو هو teacher route؟ Vous remarquez que switch هذيا موجودة comme children لل composant teacher route. Donc شفنا في ال props، كي خدمنا على ال props نتفرجوا مليح ال props spécial اللي هي children، معناها teacher route شنو نبعث لها هذايا الكل. وين باش تحطوا teacher route؟ شنو هو ال rôle نتاعها؟ Teacher layout، pardon، كليكي عليها باش يهزني composant، pardon، مش هذا، teacher layout، voilà. هايا نمشيو له directement منا. كي نحلو شنو باش نلقاو فيه؟ باش نلقاو يقبل props اسمها children اللي هي la liste des routes، وباش نلقاوه ملفوف في fragment. هذايا بربي entre parenthèses عمري ما فسرتها. كي ما نحطوش، n'oublions pas اللي un composant React ما نجمش، معناها un composant React لازم يرجع un seul élément. Donc في ال cas هذا باش يخرج لنا erreur. مثلا si نحطو div باش نلمو deux composants مع بعضهم. Donc ثم une autre possibilité اللي نحل هكا، معناها inférieur supérieur ونسكرها، اللي هي c'est un raccourci pour fragment اللي هو c'est جاي، معناها جاي من عند React. Donc هي تعملوا هكا، vous êtes obligé هوني de l'importer والا tout simplement ترجعوها de cette façon là. On continue dans la prochaine vidéo.